Hai teman-teman, pernah lihat pesawat terbang tinggi di langit? Pesawat itu besar dan berat, tapi kok bisa terbang ya? Rahasianya ada di sayap pesawat. Saat pesawat melaju cepat, udara di atas sayap bergerak lebih cepat. Udara di bawah sayap bergerak lebih pelan. Udara mendorong pesawat ke atas. Inilah yang membuat pesawat bisa terbang. Seperti burung terbang, pesawat juga menggunakan sayap. Sekarang kamu tahu kan, pesawat bisa terbang karena sayap pintar dan udara.